Comunidade Tolu promete selesai husifating refere banhira governo la cumpri promessa conaba recuperação. Antes ne ia fulan maio liuba, governo liu equipa conjunta nebe liderado husi secretário estado assunto toponímia na organização urbana, Germano Santa Brites Dias, hamutu ko autorrer município dili, halona diálogo ho difo informação ba comunidade ia tasitolu uma adat, atu hamamuk fatin refere, mai beto agora comunidade sira la cumpri, tamba governo sira cumpri promessa conaba recuperação. Tamba ne comunidade ia are refere, continua jizi governo atu cumpri uluk promessa antes asai sira husi fatin refere, lune sira bele hari fali uma ia fatin seluk. Pero governo, mai be amnia buat rumah hansa osang rumah thank you for ba amiga para ami bele sai mo so digno. Pri rai estado, mai be umane ami halo saida. Ami halo osan. Ami gasta barak. Hasai barak osan barak. Los ami be mai estado mahal ba ami lai. Favorito governo que tá sai ami karik, hasai ho digno. Ami karak mai dane det. This is easy mai. Pera mine hanoi na ami coopera mai be ne ami durante halo umane uja saida. Otomatis uja osan tira mungkin ita tu bajing jang na ba mai hote ne. Sesansira gratuita de. Ami hakara to ne kan governo zanzi sira mai foti dadu sia nene sira zanzi kata ga sei hata ne ki pera mai lori karta notifikasaun mai ma ami bele bokana agora karta notifikasaun bas la mai pues ami de repente ta tme sa yamni anu sa ami sa yo liman mamuk det ya tama ami nu graya starunian mai be uma ami na ami nia ami nine ami nine hari ami ni uma ne presizamos osa ami hei nam papa mos am papa ho am bisko bele tun Nia mai sarbe ema pobo. Pobo maka hamrei kiha. Pobo kik maka hamrei kiha. Ambis ko am papa nia koto. Mukera sosan. Iha mine lima na mikair meten maka misai. Se osan la iha mila saira. Mate mori sami iha bander hunde. Lona iha. Uma fati serane mas tiak. Serane mas tiak. Mas que governo foi tionado dados com a vítima de despejo administrativo sire a fatin refere a tu apoio material construção, mas beto agora será o que realiza. Kode obriga komunidade tem que hela na fatin e fatin refere. Tuir informasaun se autorrar o município dili kono ba programa de espejo administrativa ba komunidade i hatas tolu da daune ekipa konjunta se hen hela pedido si konselo ministro antes asai sira usi fatin refere. Abraham Amaral, ZMN.